Ntawm no mas kuv ho yuav hais dua ib zaj. Zaj no mas yog Nuj Toog Nuj Nplhaib zaj lub neej. Sawv daws rov qab mloog mus saib li cas. Ntuj thaum ub kuj yog muaj ob niam txiv, yug tau ib tug tub. Tus tub ntawd mas nkawd tseem muab tis npe hu ua Nuj Toog Nuj Nplhaib zaj no. Tus tub mas hlob tiav hluas, ces nws mus kawm txuj kawm ci mus kawm qeej lawm. Rau yim meem ntuj ces kawm rov los ces txawj qeej tshaj plaws ntiaj teb lawm. Ces los tshuab qeej ces nkawd txawm hais tias, Ua li me tub, koj twb pais yuav mus kawm qeej txog yim meem ntuj rov los no, koj txawj qeej li cas ces koj ho tshuab rau wb ob niag laus mloog. Ob niag laus mas tseem nyob, mas laj mej pej xeem los tseem nyob coob coob. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaj txawm tias, Txiv, yuav tshuab los tshuab los mas, tab sis mas tag kis na mas koj hais cov laj mej pej xeem zej zog mus txiav peb tug ntxhoo thiab peb tug ncej coj los txhij tus tus txhos vij uas peb tug ntxhoo ntsis ntoo ntawd rau nram tiaj, kuv mam tshuab sawv daws ntsia. Ces tag kis ces hais laj mej pej xeem mus txiav tau peb tug ntoo txhij tus tus coj los txhos khov kho ua xwm fab rau peb ceg, peb tug, txiav peb lub ntsis ntoo los txhos khov khov ua cov ntsis ntoo mas ntsis ntoo muaj tseem cia nplooj nyob huv ntsis nyob huv. Ces noj tshais tag nrho ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaj qaim qhov qeej mus ces ntim nyiaj ntim kub, hnav nyiaj hnav kub laim dais rau ces nws mus tshuab qeej ces nws nce hlo saum cov tswg ntawd ces tawg qeej ib ntxees plhaw tus ib ntxees plhaw rau tus, tawg peb ntxees qeej dhia peb tug tswg. Tag nrho ces dhia plhaw rau saum cov ntsis ntxhoo ntawd ces tawg ib ntxees dhia rau lub ntsis, tawg ib ntxees dhia rau lub ntsis mas txawj qeej tshaj plaws, dhia tau tes taw mas laim dais xwb ces tshuab tag nrho rov los, zej zog qhuas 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 li. Yuav kom hnub ob rov tshuab ntxiv ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaj hais tias, Yog nej ntsia tsis dhuav los kuj tau, tab yog hnub ob lawm no mas txhos no rau tus ncej, rau tus tswg, rau tus ntxhoo na, mas kuv mam tshuab. Hnub ob ces txiav peb tug ntxiv peb tug qub thiab, txiav peb lub ntsis ntoo los ntxiv thiab, rau tus tswg thiab rau lub ntsis ntoo. Noj tshais kiag tag nrho ces zej zog mas poj niam txiv neej sawv daws mas tuaj puv tiaj nkaus. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zaj mas nce hlo saum cov tswg ntawd mas tawg cuaj ncig dhia cuaj tug tswg, plhaw rau lub hau tswg tawg ib ntxees, plhaw rau lub hau tswg tawg ib ntxees, dhia tag, dhia plhaw rau saum cuaj tug ntxhoo ntawd mas tawg ib ntxees dhia rhees rau lub, tawg ib ntxees dhia rhees rau lub. Tag nrho rau lub ntsis ntoo ntawd thiab, thiaj nqes. Zej zog mas ntsia tsis dhuav li lauj. Ces rov qab thov dhia hnub peb thiab. Nuj Toog Nuj Nplhaib zaj txawm hais tias, Yog hnub peb nej tseem yuav kom dhia mas nej mus txiav peb tug ntxhoo ntxiv, peb tug ncej ntxiv ua cuaj tug ncej thiab cuaj lub ntsis ntoo, kuv mam dhia, kuv mam mus tshuav nej saib. No ces hnub peb ces Lawv npaj tau los ces zej zog tuaj txhij ces ib nub toog nub nplhaib nrag, nyuam qhuav pib tshuab xwb ces, o, ua cas ya plaws ob tug mos ntsuab ya puag saum ntuj tuaj lwm lwm ces tuaj tsaws. Ntsia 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 ob tug mos ntsuab tsis paub ya lawm lauj. Ntsia ntsia ces nub toog nub nplhaib nrag tshuaj tshuaj qeej tag, dhia puv cuaj tug tswg ntawd thiab cuaj lub ntsis ntoo ntawd, nyiaj mas laim dais, hnav nyiaj mas nrov zig ziag, qeej mas nrov lam lug ces, txiv huab tais qaum ntuj kho siab them heev, ua cas kom ob tug tub mus xyuas hauv ntiaj teb seb yog qhov tsi cas yuav nrov ntxhe ntxiv tuaj mas deeg kuv siab nyob tsis tau, yog sim zeej dab tsi? Ob tug ntawd ya rov txog tias, ob tug tub neb mus ib hnub tav no yog qhov tsi tiag? Txiv, so ntsis muab dej haus tso, qab qhuav tas lawm os. Muab dej haus kiag tas, noj mov tso, noj kiag mov tas, dab tsi tiag? Hais kuv paub. Txiv, wb mus xyuas mas hauv ntiaj teb tsis muaj dab tsi, muaj nuj toog nuj nplhaib zag mas txawj qeeg tshaj plaws lauj. Peev xwm tawg qeej saum cov ntsis ntoo, cuaj tug ntxhoo lawv txhom ntawd, cuaj tug tswg mas peev xwm tawg nyiaj laim dais xwb, zoo saib tshaj plaws, ntsia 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 ib hnub qab qhuav tas tshaib plab thiaj los tsaus ntuj tiag. Ntxwg Nyoog tias, ua li txawj npaum li cas os? Txawj npaum kuv tus tub los tuav los txawj tshaj, txawj npaum Lo Lwm ntag, txawj tshaj Lo Lwm thiab. Npaum kuv tus tub Los Xab ntag, txawj tshaj Los Xab, Los Xab yeej dhia tawg tsis tau saum nplooj, tus nuj toog nuj nplhaib zag thiaj tawg tau saum nplooj saum tswg, txawj tshaj li lawm. Yog ua li mas ua no, yog txawj npaum li hais ntawd tiag mas hnub twg wb ob niag laus tus twg sau laus mas nej mus tos kom tau tuaj na, nej cov tub mus tos kom tau tuaj, mus yog tsis kav no mas nej hais tias kuv txiv nkawd yog ib meej nom, mas yog tsis yog nuj toog nuj nplhaib zag tuaj tshuab qeej mas yuav pam tsis dhau, yuav pam cuaj hnub ntaus cuaj tug heev nyuj dub, pam cuaj hmo ntaus cuaj tug heev nyuj txhov, mas yuav yog nuj toog nuj nplhaib zag mas thiaj tuaj pam dhau. Mas thov kom tuaj xwb xwb, nej mam ris. Tau peb hnub xwb ces ib pog xeev laus tuag tiag lauj. Ces lawv ya tuaj, qaum ntuj tuaj, tuaj ob tug nquab xwb sav, tuaj txog tuaj thov ces lawv tsis kam. Ua cas tsis kam ces thov thov tias, thov tiag tiag, npawg nuj toog nuj nplhaib zag, koj tsis mus es yuav ua cas? Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd yog ib meej huab tais ne, yuav pam cuaj hnub ntaus cuaj tug heev nyuj dub, pam cuaj hmo ntaus cuaj tug heev nyuj txhov no, yuav yog koj thiaj pam dhau, mas npaum li cas mus xwb xwb. Mus mas kuv yeej mus tsis tau ne, txhob txhawj peb mam ris. Ces nqa hnav kiag khaub ncaws muaj qeej txib kiag, khawm nkaus nquab caj qaum ces nquab nrov plhawj ces yuj lias txog ntua. Pog xeev laus tuag tiag, tsev vaj tsev zoov tas tas, tsev mas cuaj chaw. Nuj toog nuj nplhaib zag mus noj hmo tas ces mus pib nkaum qeej tshuab ces tawg cuaj ncig tas cuaj chaw tsev tawg rov los xaus, tawg cuaj ncig mus cuaj chaw tsev rov los xaus nws tus tuag. Tshuab hnub ib xwb lawm, hnub ob ces deeg daws rov puag zaj laug teb ces zaj laug tias, ua cas txhia niaj txhia xyoo saum ntiaj teb no twb tsis muaj ib yam yuav deeg txog kuv yawm huab tais zaj laug lub siab, cas xyoo no yuav muaj yam qab nrov deeg daws tuaj txhov kuv siab nyob tsis tau li. Ob tug tub neb sim mus xyuas saib. Ob tug tub thiaj li sawv tsees puag saum ntuj ntsuab xiab tuaj, laug ntsaws tuaj ntsia. Yog Nuj Toog Nuj Nplhaib zag tshuab, tshuab qeej pam tuag saum qaum ntuj Ntxwg Nyoog. Txawv tshaj plaws lauj, wb mus ntsia ntsia mas zoo saib tsis zoo. Nkawd mus tuaj ntsia ntsia ib hnub, yuav tsaus ntuj ces laug ntsaws rov qab lawm. Mus txog ces zaj laug thiaj tias, Ob tug tub, neb mus ib hnub tav no diam neb yog tus twg txawj qeej nrov ntxhia ntxhi qaum ntuj tuaj rau kuv nyob tsis taus li. Qhuav qas heev lawm, muab dej haus, haus dej tas, noj mov tso, noj mov tas, tuaj nyob nyob ib hnub tshav ziab nplai qhuav tas thiab, qa qhuav tas ces laug ntsaws rov mus txog ces haus dej tas noj mov tas ces thiaj mam piav, Txiv huab tais os, txiv os, lawv qaum ntuj no mas nrov tuaj mas yog Nuj Toog Nuj Nplhaib zag tshuab qeej pam niam xeev laus qaum ntuj ne, mas txawj tshaj plaws hauv ntiaj teb, peb teb chaws los saum ntiaj teb saum yaj ceeb mas txawj kawg lauj. Lawv lub tsev cuaj chav diam, mas nws tawg ib ntxees ib chav tsev, ib ntxees ib chav tsev rov los xaus ntawm tus tuag. Mas txawj tshaj mas zoo saib tshaj, wb thiaj mus ntsia ntsia ib hnub tav no qa qhuav tas tiag. Txawj npaum ko ntag, txawj tawg qeej mas tawg tau zoo tshaj plaws li lauj. Yog ua li mas hnub twg koj niam wb tus twg sau laus mas nej mus tos kom tau tuaj xwb na. Nuj Toog Nuj Nplhaib zag tshuab qeej tas, yuav rov ces xeev laus qaum ntuj tus ntxawm tsis kam li lawm, pes tsawg yuav xwb xwb. Yog Nuj Toog Nuj Nplhaib zag rov ntiaj teb mas nws tsis ua neeg li thiab, tsis xa rov qab thiab lawm ces ua ua tsis tau ces cas pees yuav. Yuav ces lawv mus zoo zoo siab lawm, zaum no tau vauv Nuj Toog Nuj Nplhaib zag ces mus txhos ntxhoo tso kom Nuj Toog Nuj Nplhaib zag mus tshuab qeej thiab. Mus tshuab hnub ib kuj mus txhos peb tug ntxhoo, hnub ob txhos rau tus ntxhoo, hnub peb kuj mus txhos cuaj tus ntxhoo ib yam rau Nuj Toog Nuj Nplhaib zag tawg qeej thiab. Tas ces ua cas hnub peb ntawd tsaus ntuj tuaj loo ob tug hluas tuaj ntag. Thov koj mus pab tshuab qeej vim niam zaj laug tuag, yog ib meej huab tais zaj laug mas yuav pam cuaj hnub ntaus cuaj tug nyuj dub, pam cuaj hmo ntaus cuaj tug nyuj txho no mas yuav yog koj leej npawg thiaj mus pam dhau. Ntxawm tsis kam thiab xeev laus lawv tsis kam ces thov thov, tsis ntshai, koj txhob txhawj, peb coj mus pam dhau mas peb xa rov tuaj rau koj. Yog koj ntxawm vauv, koj txhob txhawj. Lav lav ces cas pees, ua yog li kuv yuav ua cas mus tau, txhob txhawj mas los peb ris. Tag kis noj tshais kiag tag nrho xwb ces rov tuaj tos ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zag qaim qhov qeej ces khawm nkaus nkawd lawv pob ntseg ces laug ntsaws rov puag zaj teb zaj chaw, txog ntua hauv zaj teb zaj chaw mas tam tseeb luag tsuas cav zaj teb zaj chaw. Nuj Toog Nuj Nplhaib zag mus txog ntua mas zoo los zoo nraug ho txawj los txawj qeeg mas. Tub Nuj Toog, vauv Nuj Toog Nuj Nplhaib zag tuaj txog lawm, zaj laug lawv hu ua vauv lawm. Vauv tuaj txog lawm ces npaj rau vauv tuaj tshuab qeej los rau mov rau noj, noj mov tag nrho ces zaj laug mas lub tsev mas cuaj chav thiab. Niam zaj laug tuag ces Nuj Toog Nuj Nplhaib zag mas tshuab ib zag dhia ib chav, tshuab ib zag dhia ib chav, mas tshuab cuaj zag. thoob plaws cuaj chav tsev rov los xaus ntawm tus tuag. Ces tshuab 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 qeej ces nim no tas pam dhau cuaj hnub cuaj tus ntaus cuaj tus heev nyuj dub, cuaj hmo ntaus cuaj tus heev nyuj txhos puv sij hawm los. Ces zaj laug tus ntxhais ntxawm tsis kam li thiab ntag, lawv pes tsawg kom yuav xwb xwb, tsis yuav mas tsis tau li ntag, tsis yuav ces tseev kom yuav, tsis yuav mas tuag xwb, lawv tsis kam xa ntses teeb. Mas ua cas ua ua kawg tswv yim tsis tau, yog tsis yuav luag yeej tsis xa, yus yeej tawm tsis tau los saum yaj ceeb no li ntag. Ces cas pees yuav los yuav los, yuav kiag. Cas pees lawv txo dej txo cawv os, txis rau zaj laug tus ntxhais ntxawm yuav ua txij ua nkawm nyob zaj teb. Ces ub tau lauj, zaum no ces ntxawm tau nuj toog nuj nplhaib zag thiab lauj. Ces kaj ntug ces zaj teb zaj chaw laj mej pej xeem los coob ces, yog li mas tau vauv ntxawm lawm mas kom vauv ntxawm tshuab qeej rau laj mej pej xeem sawv daws ntsia. Nuj nplhaib zag tias, tshuab los tshuab mas, nej mus txhom peb tug tswm peb tug ntxhoo nram tiaj kuv mam tshuab. Ces ub kuj tshuab, dhia saum cov ntxhoo saud rau saum cov tswm ib yam nkaus li, dhia peb hnub thiab. Hnub ob txhom rau tus tswm rau tus ntxhoo, hnub peb cuaj tus tswm cuaj tus ntxhoo, dhia hnub peb ces ub, zaj laug hauv dej ces txuj loj lawm, nyob tsis tau thiab ces kom ob tug hluas tuaj mus xyuas saib ua cas zaj laug qab deg tus sim zeej dab tsi yuav nrov ntxhe ntxiv tuaj rau zaj laug hauv dej. Huab tais zaj laug nyob tsis taus li. Ces huab tais zaj laug ob tug tub nrov rig tuaj, luam ntsaws tuaj ua ob tug tub hluas tuaj txog thiab tuaj ntsia no, lawv tab tom kom nuj toog nuj nplhaib zag tshuab qeej saum tswm thiab saum cov ntxhoo saud ntsia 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 ib hnub, zoo saib them ib hnub mam li rov mus txog tsev. Zaj laug hauv dej thiaj hais tias, ob tug tub neb mus ib hnub diam, yog qhov tsi tiag yuav nrov ntxhe ntxiv pog qab deg tuaj rau kuv puag hauv dej no, nyob tsis taus li. Haus dej tso, qav qhuav tas lawm thiab tshaib plab noj mov tso, muaj lus mam tham. Muab dej haus tas rau mov noj tas, dab tsi tiag? Tsis muaj dab tsi, lawv yuav tau nuj toog nuj nplhaib zag los ua ntxawm vauv qab deg, mas txawj qeeg tshaj lawm, dhia saum cov tswm, cuaj tug tswm thiab cuaj lub ntsis ntoo ntawd mas nws tawg qeej mas laim daiv nplooj ntoo, laim daiv phim thiab nyiaj ho nrov phim thiab mas zoo saib tshaj plaws, qeej los nrov zoo tas npaum, saib ib hnub tas no tiag qav qhuav tas thiab. Yog li txawj npaum kuv tus tub Los Tuam ntag, txawj tshaj, txawj npaum Los Lwm ntag, txawj tshaj thiab, txawj npaum kuv niag tub Los Xab, txawj tshaj Los Xab twb dhia tsis tau saum xyoob nplooj ntoo ne. Nuj toog nuj nplhaib zag tawg qeej tau saum nplooj, saum ntsis ntoo, tawg qeej saum cov nyuag tswm ntawd, saum lub hau tswm tsis poob li ntag. Dhia rau ub rau no mas zoo saib tshaj plaws li, qeej mas nrov lam lug. Yog li mas yog txawj dhau ntiaj teb tiag. Hnub twg ne, ob tug cov tub ne, hnub twg wb ob niag laus ua nom ua tswv tab wb laus laus lawm, yog tus twg puv puas 20 xyoo mas mus thov kom tau tuaj na. Yeej tsis khiav lawm, tau mus peb hnub xwb ces zaj laug niag pog zaj laug hauv dej tuag thiab. Mus tos kom tau vauv ntxawm uas zaj laug qab deg tus vauv nuj toog nuj nplhaib zag tuaj tshuab xwb. Mus yog lawv tsis kam, thov hais tias yog txiv huab tais niam huab tais yuav pam cuaj hnub ntaus cuaj tug nyuj dub, pam cuaj hmo ntaus cuaj tug nyuj txhom, mas yuav yog vauv nuj toog nuj nplhaib zag mus tshuab mas thiaj pam dhau. Lawv tsis kam, tshuab tas mas xa rov qab hais no, mas lawv thiaj kam os. Niag pog huab tais zaj laug hauv dej tuag. Ces cov tub tuaj thov, tuaj thov ces Ntxawm tsis kam thiab lauj. Ntxawm dai lias Ntxawm tsis kam ces thov thov Ntxawm, kom Ntxawm txhob txhawj. Lawv coj tuaj pam yog meej nom meej tswv, yeej yuav tsum yog vauv Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag thiaj mus pam dhau xwb, pam dhau peb mam xa los tsis txhawj li. Ces ua ua tsis tau ces cas pes lees tau mus thiab los. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag qaim qhov qeej ces nim no ob tug tub hluas ntawd qaim qhov Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag rau qhov tso xwb ces nrov si txog ntua pem hauv dej, huab tais zaj hauv dej pem. Mas teb chaws liaj ia nrad paug ho teb chaws loj li loj, lawv lub tsev cuaj cha tib yam thiab. Huab tais tuag. Yog li no vauv tuaj txog lawm, muab dej vauv haus rau hmo vauv noj tso, mas kom vauv Ntxawm los tshuab qeej. Rau hmo muab dej haus tas rau hmo tsuag tas rau ces nkaum hlo qeej, hloov kiag khaub ncaws txij hnab nyiaj los mus tshuab qeej ces dhia tawg qeej puv cuaj cha tsev ntawd rov los xaum ntawm tus tuag, tawg qeej cuaj ncig cuaj cha tsev rov los xaus ntawm tus tuag. Ces zaj laug hauv dej tus ntxhais ntxawm mas zaum cawv vos ntsia thiab xwb lauj, nyiam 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 Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag thiab lauj. Ces pam tau cuaj hnub ntaus cuaj tug nyuj dub tiag, pam tau cuaj hmo ntaus cuaj tug nyuj txho tiag. Pam dhau ces nws rov qab kom xa, xeev laus zaj laug hauv dej tus ntxawm tsis kam li, diav lias thiab lauj. Yog tsis kam, yog xa ces Ntxawm kawg tuag tsis ua neej thiab no ces tsis xa. Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag los saib cas Ntxawm lawv zoo nkauj tshaj plaws thiab, luag tias zoo nkauj tshaj cuag nkauj zag. Ua cas yog koj tsis yuav lawv tsis xa koj yeej rov tsis tau thiab, deb li deb dej li dej xwb. Ces cas plees yuav kuj yuav lawm, yog li ntawd ces lawv txo dej txo cawv os los txim Ntxawm thiab Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag nkawd ua txij ua nkawm ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag tau Ntxawm zaj laug hauv dej tus ntxawm ces Nuj Toog lawv thiaj kom mus tshuab qeej ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag thiaj li kom lawv mus txhos ntxhoo thiab txhos ncej ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag thiaj mus tshuab, raws nraim li tshuab ua ntej lawv thiab. Ces tshuab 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 ces tas cuaj, cuaj lub ntsis ntoo thiab cuaj tus tswg ntawd tas hnub peb ces tso plhuav tseg ces teb chaws vij vog tsis tso Ntxawm li ntag ces tsis tso ua Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag los ces nyob teb chaws no muab tsa ua huab tais nyob rau zaj laug hauv dej teb chaws, cia ua zaj laug tus vauv ua huab tais nyob rau zaj laug hauv dej no ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag ces mus ciaj zaj laug hauv dej tus vauv ntxawm ces nim no Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag lub neej ces mus ciaj vaj rau zaj laug hauv dej vauv lawm ces zaj dab neeg ces los mus xaus li no lauj. Ces Nuj Toog Nuj Nplhaib Nrag lub neej ces mus ciaj nom ciaj zag li no ces zaj dab neeg tas li no lawm.